homo waziri otenerete hamang'ana yobotugi ase serikali ye county ya Kisii Elijah Obori nigo arurege kurege tindi gocha bonsi bari barache gotoka bakonia maoyo ayotekerenetie birengo nigo barache kwemukerigwa egetambo kerege tindi keri chikasabe ga robo seme gocha sabari mikoba maiso kero bakoene kia kugora amoya aiga Kabono igango tebia abaremi ba Kisii county ng'a batige kogenda echiro na kugura obuoyo bori bokoni nemekebe ase yare irinse obuoyo obu bwatokire ng'ati bori buoyo namaraba abantu bagosang'anani bakoni naende ayebuna omoremi oise konyora omonto ogokoneria obuoyo boigoire obuoyo obu bono bwasarekire bwa chinguruti chiyo ekiegera chinguru chio buoyo mbori bogachire buya ase nyomba naende bogachire buna Kenya Bureau of Standards yegoteba onde bwensi ogochigotoko koni obuoyo gose bituma gose seeds chinde chionsi chio gosimeka eserikali ngochikomobwatere naende anyare kuba goikigwe ekegambero giekoti gochakera rero iga abantu bonsi bari bakoni obuoyo ase open air market tiga batige egekorwa eki twakekanire.